Tiprasa kamio tabuk phano lama hamya, nogo thang himnani, hati haba khainani bagwi belai kheno jwngjalo kwlai laijak. Bolongni mwkhwtwng kholwi phalwi chalaina bo lama hamya. Tabuk bo Jompuijola block bai khopjak Twi Mairang kamio choyaui naitongdi chini ha. Takhuk, nini bumung tamo wngkha? Ani bumung khe Sotyo Kumar Rangkhol. Rangkhol. Je nini o nok lama rok nwng bomo hai khe himwi tongjak jakha? Ang khe mane obo hwnkhe ani lama hwnkhe aswk kuchuk iko ba kisa misa iko problem iko nangjak ta, ang khe chwrai bwsa rok bo iko himaya, iko maya. Aboni bagwi ang bo aswk iko puji iko mane tamya himani iko mairung mairok tubnani kisa kosto nangjagwi tongkha. Hwnkhe norok bazar rogo hati haba rogo thanani le bomo hai khe thanglai tongkha watwi pangtwi rogo lama twi? Kosto no ma thango, obo hwnkhe mane, obo hwnkhe chwng hwnkhe han kosto twi no ma thango. Kosto khe ma tongo. Kunu kamini wngwi chairman terman rok hai khe regani twi rogo lama rok swnamjak ya da? Abo to mane chwng to saimaya borok chairman rok ekorok, mane party aborok hwnkhe chwng to saimaya aborok to swnamna hinwi sao hwnkhe ba chwng bo saimaya current rok bo tabuk problem tabuk kisa nangjago do current rok bo hwnkhe kisa muti muti tabuk eko ya aswk oro tongphano mane current lanto tongo hai phano phaiya aswk current aswk mane chwng bo manjak ya.